Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнере Чӑваш Ене Япони ҫӗршывӗн пысӑк делегацийӗ килсе кайрӗ. Хӗвел тухакан патшалӑхпа эпир 3 ҫул каялла чӑн-чӑн экономика ҫыхӑнӑвӗ йӗркелесе ятӑмӑр. 2015-мӗш ҫулта яппунсем инвестици хывнипе Шупашкарта автомобиль хатӗрӗсем кӑларакан завод уҫӑлчӗ. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Михаил Игнатьев Япони посолӗпе Мускавра тӗл пулсан ӑна Чӑваш Ене килсе курма йыхравларӗ. Чӑваш ҫӗршывӗн экономики те, халӑх йӑли-йӗрки те яппунсене кӑсӑклӑ пулнине часах ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Иртнӗ кӗҫнерникун Япони ҫӗршывӗн Раҫҫейри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Тоехиса Кодзуки ертсе пыракан сумлӑ делегаци килсе ҫитрӗ. 2 кун пулчӗҫ вӗсем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче. Ӗҫлӗ хӑнасем ӑҫта ҫитсе мӗн курнине тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Хӑнасем регион тивӗҫлӗ шайра аталаннине палӑртрӗҫ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳпе иккӗмӗш вырӑнта. Кӑтарту тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗ, электротехника промышленноҫӗ, хими производстви ҫирӗппӗн аталанать. Республикӑра туса кӑларакан продукцие Раҫҫейри регионсене тата ют ҫӗршыва та ӑсатаҫҫӗ. Испанири, Германири, Сербири тата Японири предприятисем Чӑваш Енре инвестици хывса ӗҫлеҫҫӗ. Японсен Фуджикура компанийӗ 3 ҫул каялла Шупашкарта ҫӗнӗ завод уҫрӗ. Пирӗн завод Германи автомашинисем валли нумай шӑнӑрлӑ пӑралуксем калӑплать. Ӗҫре тӗл пулнӑ йывӑрлӑхсене пӗтерме регион ертӳҫи Михаил Игнатьев пулӑшрӗ. Халӗ Раҫҫей экономики аталаннӑ вӑхӑтра пирӗн компани ытти ҫӗршывсемпе хутшӑнусене лайӑхлатасшӑн. 2017-мӗш ҫулта Японипе Чӑваш Енӗн суту-илӳ ҫаврӑнӑш калӑпӑшӗ 9 миллион долларпа танлашнӑ. Кӑтарту 2016-мӗш ҫулпа танлаштарсан 12 хут пысӑкрах. Чӑваш Енре наукӑпа производство аграри хӑватлӑ аталаннӑ. Вӗсенче вӑй хуракан пӗлӳллӗ специалистсем те ҫителӗклӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Хӑнасем регионта производствӑсене аталанма тивӗҫлӗ майсем туса панине каларӗҫ. Чӑваш Енри паха ӗҫ опытне Япони ҫӗршывӗнче те усӑ курма пулнине палӑртрӗҫ. Мӗншӗн тесен ӗҫпе ҫирӗплетмесен сӑмахпа ҫеҫ каланин усси ҫук. Ак ҫак шкапсене электростанцисемпе подстанцисен чӗри теҫҫӗ. Экрозавод кӑларакан хатӗрсем мӗнпур объекта тата тытӑма ҫыхӑнтараҫҫӗ. Автоматика тата микропроцессор шкапӗсем, пысӑк вольтлӑ электродвигательсен хӑвӑртлӑхне йӗркелекен тытӑмсем. Кунта кӑларакан автоматика паян ют ҫӗршыврисемпе танлашма пултарать. Хӑшне-пӗрне вара Раҫҫейре урӑх ниҫта та тупаймӑн. Мӗншӗн тесен предприятире хӑйсен наукӑпа тӗпчевӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Урӑхла каласан кунта электротехникӑна пуҫтараҫҫӗ ҫеҫ мар, ӑна шухӑшласа та кӑлараҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсен ҫамрӑксем. Ытларахӑшӗ практикӑна килнӗ те ӗҫлеме юлнӑ. Ӗҫ укҫи республикӑри вӑтам шалуран самай пысӑкрах. Шӑпах наука тӗпчевӗсем ирттерни, вӗсене ҫӗнӗ технологисене шута илсе пурнӑҫлани пысӑк тухӑҫ илме май парать те. Хӑнасене Муркаш тӑрӑхӗнчи Ҫеҫпӗл заводпа та паллаштарчӗҫ. Совет тапхӑрӗнче йӗркеленнӗскер Чӑвашра чи малтан компьютерсем кӑларма тытӑннӑ. Республикӑра чи вӑйлӑ аталаннӑ предприятисенчен пӗри. Унӑн конкурентлӑ продукцийӗ ҫӗршыв тулашне те каять, Раҫҫей рынокне те хуплать. Паянхи куна кунта ҫӑнӑх, тырӑ, комбикорм, цемент тата тӗрлӗ шӗвек турттармалли ҫурма прицепсемпе цистернӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Заводра ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫленине те палӑртмалла. Хӑнасем предприятисем тивӗҫлӗ шайра аталаннине палӑртрӗҫ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне те пӗлесшӗн пулчӗҫ. Хуравне те хӑйсемех тупрӗҫ. Ваша республика занимает второе место по рейтингу. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳпе иккӗмӗш вырӑнта. Вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре иккенне эпӗ тинех ӑнлантӑм. Эпир 4 предприяти ӗҫӗпе паллашрӑмӑр. Хамӑн ыйту хуравне тупрӑм. Эсир кадрсем хатӗрлессине пысӑк тимлӗх уйӑратӑр. Иккӗмӗшӗ – таварсен пахалӑхне куҫран вӗҫертместӗр. 25 ҫуллӑха гаранти паратӑр. Виҫҫӗмӗшӗ – паянхи технологисене пӑхӑнса ӗҫлени те курӑнать. Ҫаксем пӗтӗмпех пире, ҫав шутрах мана та, тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Денис Ноздрюхин. Чӑвашсемпе яппунсен хутшӑнӑвӗнчи тата тепӗр кӑсӑклӑ самант пирки те каласа хӑварас килет. Яппунсем пирӗн пата пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗнче килчӗҫ. Шӑп ҫав кун, 44 ҫул каялла, яппун кинорежиссерӗ Акира Куросава Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ пулнӑ. Пирӗн республикӑра вӑл киноӑстисен чи чаплӑ парнине Оскар илме тивӗҫнӗ «Дерсу Узала» фильмӑн хӑш-пӗр сыпӑкӗсене ӳкернӗ. 1974 ҫулта паллӑ яппун режиссерӗ ҫапла майпа Чӑваш Ене тӗнчене кӑтартма пулӑшнӑ. Эппин ку хутӗнче те яппунсемпе чӑвашсен хутшӑнӑвӗ усӑллӑ та тухӑҫлӑ пуласса шанатпӑр. Хӑнасем пирӗн предприятисенче чӑнах та вӗсемшӗн кӑсӑкли чылай пулнине палӑртрӗҫ. Мӗнле калаҫҫӗ-ха аякран тата ҫӗнӗ куҫпа пӑхсан лайӑхрах курӑнать теҫҫӗ. Вӑл кӑна та мар. Статистика кӑтартӑвӗсем те аван ҫирӗплетеҫҫӗ экономикӑри лару-тӑрӑва. Сӑмах май, правительство ларӑвӗнче ҫак кунсенче кӑҫалхи икӗ уйӑхри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑн малтан промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Кӑрлач нарӑс уйӑхӗсенче производство индексӗ 108% ҫитнӗ. Чӑваш Енри хими комплексӗн кӑтартӑвӗсем самай лайӑхланнӑ. Ҫӗнӗ производство линийӗсем хута каяҫҫӗ. Нумаях пулмасть Химпром тата Каскад предприятисем ӗҫ калӑпӑшне ӳстерчӗҫ. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсенче те хапӑлласах туянаҫҫӗ. Электротехника тытӑмӗнче те тупӑшлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Ларура бюджетӑн икӗ уйӑхри кӑтартӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республика хыснин тупӑш пайӗ 6 миллиард та 700 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ вара 4 миллиард та 600 миллион тенкӗпе танлашать. Пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Кемӗр хулинче пушар тухни ҫӗршыва кисрентерчӗ. Халӑх тӑнӑҫне ҫухатрӗ. Раҫҫейре хурлӑх кунӗ тесе пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен те пур халӑхпа хурланать. Шупашкарти республика лапамӗнче ытти вырӑнсенче те асӑну митингӗсем пулчӗҫ. Халӑх Кемӗрте хур курнӑ ҫынсемпе пӗрле пулнине ҫирӗплетрӗ. Вӗсен хуйхи-суйхине ҫӑмӑллатма тӑрӑшрӗ. Мальвина Петрова корреспондента сӑмах. Тикӗт курӑкӗ Мария Турӑ амӑшӗн куҫҫулӗпе шӑварӑннӑ чечек теҫҫӗ. Кемӗрти пушарта тӑван тӗпренчӗкне, ҫемйине ҫухатнӑ ача амӑшсен куҫҫулӗ улӑх ҫаранне те нумай ҫул шӑвармалӑх ҫитмелле-тӗр. Синкерлӗх пулса иртнӗ хыҫҫӑн хӳхлекенсен йышӗ хушӑнсах пырать. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ҫынсем ҫӗршыв чиккисене, епле наци ҫынни пулнине уямасӑр пурте хурланаҫҫӗ. Нумай ачасем вилнӗ, нумай ҫынсем вилнӗ. Вӑл вӗт ашшӗ-амӑшсем валли, ҫывӑх тӑванӗсем валли питӗ-питӗ пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та паянхи куна пӗтӗм Раҫҫей Федераци халӑхӗ пӗрлешсе Кемерово ҫыннисемпе пӗрле ҫак хурлӑха хӑйсем ҫине илсе пайлать. Вӗсемпе эпир юнашар. Раҫҫей Федерацийӗнче ӗлӗкрен пулнӑ вӑл ҫавнашкал йывӑрлӑхра халӑхсем кар тӑрса пӗрне-пӗри пулӑшнӑ, пӗрне-пӗри ырӑ сӑмахсем каласа, тӗрек парса вӗсене ҫирӗплӗх туйӑмӗ ҫуралма пулӑшнӑ. Хурлӑх тени капланса килет те пӗрчӗн-пӗрчӗн саланать. Ҫӗнӗ Шупашкарти сӑваплӑ Владимир Турхан ячӗпе хисепленекен соборта паян ытти чухнехинчен халӑх йышлӑрах. Ир-ирех Кемӗрте куҫ хупнисен чунӗсемшӗн кӗлӗ вулама килнисем ҫурта ҫутса асӑнаҫҫӗ. Паллах, куҫҫуль те ҫине-ҫине пулмалли тӗрӗслевсем те ӗмӗрлӗхех куҫ хупнисене тавӑраймӗҫ. Анчах та ҫӗр йӑтайми хурлӑха тӗнчери кашни этем чунне ҫывӑх йышӑнсан та ҫухатнисен йывӑрлӑхӗ ҫӑмӑлланма тивӗҫ. Эпир те хамӑр ӗҫтешсемпе пӗрле Чӑваш Енри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакан журналистсем пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнса Шупашкарти кӳлемӗшре пуҫтарӑнтӑмӑр. Явапсӑрлӑха, тимсӗрлӗхе, сӗмсӗрлӗхе пула 1941 ҫулта виҫӗ ҫулхи Шупашкар хӗрачи пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Вӑхӑтсем иртнине кура мар, этемлӗх улшӑнман пулмалла. Ҫавна курах паянхи кун та айӑпсӑр айӑплисем пурнӑҫран уйрӑлса каяҫҫӗ. Кемӗр хулинчи суту-илӳ центрӗнче пулса иртнӗ синкерлӗх ҫинчен тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем чан ҫапаҫҫӗ. Социаллӑ тетелсенче Камчаткӑран пуҫласа Калининград таран сапаланнӑ хуласенчен те, Итали, Румыни, Украина, Германи тата ытти патшалӑхран та хурланнипе пӗрлех айӑплисене шырама, ҫавӑн пекех ҫак пулӑм этемлӗхе тимлӗрех пулма йыхӑраҫҫӗ. Иртнӗ вырсарникун Кемӗрте ташланӑ хӗрлӗ автан 64 ҫын, вӑл шутра 41 ача пурнӑҫне татнӑ текен хыпарпа яваплисене паянхи кун та тупманнипе килӗшменнисем митинга тухса хурланаҫҫӗ. Тӗнчери мӗнпур халӑха пӗрлештернӗ хуйхӑран чӑвашсем те айккинче юлмарӗҫ. Куҫ хупнисене асӑнса чечек хума кӑмӑллисем Шупашкарта нумай. Сам сегодня начали звонить читатели. Пирӗн редакцине шӑнкӑравласа тухакансем нумай пулчӗҫ. Шупашкарта чечексем хумалли вырӑн пур-ши тесе ыйтаҫҫӗ. Эпир шутласа пӑхрӑмӑр та ҫакӑнта килес терӗмӗр. Кемӗр хулинчи пушар шӑрши тӗнчипе сарӑлчӗ. Паллах, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи кунта пысӑк. Хурлӑх халӑхпа хухать тени ман. Манӑҫа тухманран. Ку ӗнтӗ пӗр хула инкекӗ кӑна мар. Эпир те ҫӗршывпа пӗрле, Кемӗр хулипе пӗрле питӗ тарӑннӑн хурланатпӑр. Инкекре вилнӗ ачасемшӗн, ашшӗ-амӑшӗшӗн эпир вӗсене питӗ ӑнланатпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян та эпир ытти хуласемпе пӗрле, ҫӗршывпа пӗрле вӗсен инкекне пайлас тесе ҫак вырӑна ытти журналистсемпе пӗрле пуҫтарӑнтӑмӑр, ҫуртасем ҫутрӑмӑр, чечексем хутӑмӑр, пӗр минут шӑп тӑрса вилнисене аса илтӗмӗр. Кемӗрти пушаршӑн айӑплисене тупса явап тыттарӗҫ-ха, вилнисене вара тавӑраяс ҫук. Ҫав хӑрушӑ самантра хӑюллӑ, калама ҫук хӑюллӑ ҫынсем пулман пулсан, паллах, вӑхӑтсӑр татӑлнӑ шӑпаллисем тата та йышлӑрах пулатчӗҫ пуль. Пушар сӳнтерекенсем килсе ҫитиччен вӗсем вуншар ҫынна ҫӑлма ӗлкӗрнӗ. Чӑн-чӑн паттӑрсем тесе калас килет вӗсем пирки. Пирӗн енче те пур ҫакнашкал пысӑк чунлӑ ҫынсем. Александр Жирнов та вӗсен йышӗнчен. Ун ҫинчен «Ҫамрӑксен хаҫачӗ» ҫырса пӗлтернӗ. Вӑл пилӗк ҫынна ҫӑлнӑ. Комсомольскинчи пӗр ҫуртра тухнӑ пушарта чутах икӗ хӗрарӑмпа виҫӗ ача ҫунса вилмен. Юрать электричество подстанцийӗнче ӗҫлекен Александр Жирнов ҫывӑхра пулнӑ. Вӑл пурне те ҫӑлса хӑварнӑ. Ку инкек пушӑн 23-мӗшӗнче ирхи 4 сехет ҫурӑра пулса иртнӗ. Александр пӗр ҫуртра тӗтӗм тухнине курнӑ. Арҫын алӑкран шаккама тытӑннӑ, анчах никам та уҫман. Вӑл тӳрех чӳречене ҫӗмӗрсе кӗнӗ. Кил хуҫи хӗрарӑмне вӑратнӑ. Аслисем хӑй тӗллӗн ҫӑлӑннӑ вӑхӑтра Александр виҫӗ ачана урама илсе тухнӑ. Кемӗрти синкер хыҫҫӑн мӗнпур тӑрӑхри суту-илӳ центрӗсене тӗрӗслеме пуҫларӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене шута илнипе илменнине тимлеме рейдсем йӗркелеҫҫӗ. Уйрӑмах пушар тухнине систерекен, ӑна хӑй тӗллӗнех сӳнтерме май паракан хатӗрсен юсавлӑхне пӑхасшӑн. Республикӑри яваплӑ тытӑмсем те ҫак ӗҫе пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти «Каскад» суту-илӳ центрне ҫитсе килчӗ. Суту-илӳ центрне килнӗ халӑх васкаса хурамалла ыткӑнать. Ҫапла тума вӗсене хӑрушлӑха систерекен сасӑ хистет. Сутуҫӑсемпе кунта килекенсем тухсанах прокуратура ӗҫченӗсемпе пушар хуралӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерме тытӑнаҫҫӗ. Ятарлӑ оборудованисем пуррипе ҫуккине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине епле пӑхӑннине, алӑксем уҫӑлса хупӑннине пӗтӗмпех шута илеҫҫӗ вӗсем. Сигнал тытӑмӗн сасси суту-илӳ центрӗнче пӗтӗмӗшле илсен пур ҫӗрте те йӗркеллӗ ӗҫлет пулсан, кинотеатрта вӑл илӗнсех каймарӗ. Оповещение не было слышно в самом. Пӗлтерӳ кинотеатрта илтӗнмерӗ. Эпир ачапа мультфильм пӑхаттӑмӑрччӗ. Пире кун пирки суту-илӳ центрне килекенсем пӗлтерчӗҫ. Кунта тӑрӑшакансем пӗр сӑмах та каламарӗҫ. Специалистсем ятарлӑ пӗлтерӳсем пулманнине, пур ҫӗрте те алӑксем йӗркеллӗ уҫӑлса хупӑнманнине палӑртрӗҫ. Ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра татса пама хушрӗҫ. Ҫитес икӗ эрнере вара республикӑри мӗнпур кану вырӑнӗсемпе пысӑк суту-илӳ центрӗсене тӗрӗслесе тухмалла. Ӑнсӑртран инкек сиксе тухас пулсан кашни кӑлтӑк ҫын шӑпине татма пултарать-ҫке. Суту-илӳ центрӗсемпе халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти вырӑнсемпе пӗрлех вӗрентӳ ҫурчӗсемпе ача пахчисене те тӗрӗслеҫҫӗ. Шупашкарти 93-мӗш садикре те пушар тухас пулсан мӗн тумаллине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ирхине 10 сехет. Шӑпӑрлансем аслӑ аппӑшӗ вулакан юмаха итлеҫҫӗ. Ӑнсӑртран сирена кӑшкӑрса ярать. Никама та систермен, никам та пӗлмен. Ҫавӑнпа воспитательсем те, ачасем те хӑранипе васкаса хурамалла тухма тытӑнаҫҫӗ. Ачасем хытӑ сасран шикленнипе йӗме те пуҫларӗҫ. Пурпӗрех пурте хӑвӑрттӑн тӑхӑнса ҫурт картишне тухрӗҫ. Тӗрӗслев ҫеҫ пулин те ҫуртри мӗн пур ҫыннӑн 10 минутра ҫӑлӑнма ӗлкӗрмелле. Кунта вара 140 ҫын 7 минутрах тухса ӗлкӗрчӗ. Ача пахчине ҫийӗнчех килсе ҫитнӗ пушар хуралӗ эвакуаци вӑхӑтӗнче тухмалли вырӑнсем, пушар сӳнтермелли хатӗрсем тата пӗлтерӳ системи лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Эрнери паллӑ кунсенчен пӗри Раҫҫей гвардийӗн кунӗ пулчӗ. Ведомство тулашӗнчи хурал вӗсен йышне кӗрекен чи пысӑк уйрӑмсенчен пӗри шутланать. Асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансем кунсеренех 10 000 ытла объект хӑрушсӑрлӑхне тимлеҫҫӗ. Кунта лавккасемпе шкулсем, хваттерсемпе ытти пурлӑх та кӗреҫҫӗ. Сценарипе килӗшӳллӗн ӳсӗр арҫын банкоматран укҫа илет, анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫ пулса тухмасть. Ҫилленнӗ ҫын хӑйне киревсӗр тытма пуҫлать. Хуралҫӑ ятарлӑ пускӑчпа усӑ курать. Ҫапла 3 минутран ведомство тулашӗнчи наряд ӗҫченӗсем вырӑна ҫитеҫҫӗ. Кун пекки вара час-часах пулать Шупашкарта ҫеҫ кунне 3-4 та. Канмалли кунсенче тата та ытларах. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра ҫитсе пулӑшу парасси питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакнашкал вӗрентӳсене кунта тӑрӑшакансем час-часах ирттереҫҫӗ. Вӗсенче хурал ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫ шайне ҫирӗплетеҫҫӗ. ҫирӗпленеҫҫӗ, преступление хӑвӑрт уҫса пама хӑнӑхаҫҫӗ. Вӗсен тимлӗхне пула ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫӗршер синкер ӗҫ пуласран сыхланма май килнӗ. Кил-ҫурт таврашӗнче, ҫул ҫинче, вӑрманта е уй-хирте хӗҫ-пӑшал тупрӑр пулсан ӑна килте тытма юрамасть. Тӳрех шалти ӗҫсен е Росгварди уйрӑмне кайса памалла. Унта хӗҫ-пӑшал та, ҫӗҫӗ те сирпӗнекен хатӗре йышӑнаҫҫӗ. Кашниншӗн укҫа-тенкӗ те парса хавхалантараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ятсӑр-шывсӑр тупса килнӗ 75 хӗҫ-пӑшал илсе килсе панӑ кунта. Вӗсене тупнӑ ҫынсене пӗтӗмӗшле 300 пин ытла укҫа тӳленӗ. Кӑҫал вара хальлӗхе пилӗк пӑшал тавӑрнӑ тесе пӗлтерчӗ Шупашкарти Росгварди уйрӑмӗнче. Килте перекен е сирпӗнекен хатӗрсене пытарса пурӑннӑшӑн Уголовлӑ кодексӑн 222-мӗш статйипе килӗшӳллӗн явап тыттарма пултараҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пурӑнмалли ҫурт-йӗр тӑвас ыйтусене тишкерчӗҫ. Хваттер туянакансем валли меллӗ условисем йӗркелес тӗлӗшпе ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Кун пирки малалла тӗпленрех. Иртнӗ ҫул республикӑра ипотека кредичӗсемпе усӑ курасси самай ӳснӗ. Банксенчен кивҫен илнӗ укҫашӑн ҫулталӑкне вӑтамран 11% хушса тӳлемелле пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑва тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Ипотека кредитне 7-8 процента ҫитермелле. Пая кӗрсе хваттер туянакансен килӗшӳре палӑртнинчен кая юлмасӑр пурӑнмалли кӗтеслӗ пулмалла. Вӗсене хӳтӗлемелли майсене те палӑртмалла. Сӑмахран, патшалӑхӑн компенсаци фондне йӗркелесси. Халӗ ҫӗршывра укҫа хывмалли тарифа ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӑна кашни регион хӑй палӑртать. Ларура ҫурт-йӗр кодексӗнчи улшӑнусем пирки те калаҫрӗҫ. Малашне коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн укҫа-тенке ӑшӑ, шыв тата ҫутӑпа тивӗҫтерекен организацисене тӳрремӗнех тӳлеме май пур. Кун пирки калакан саккуна Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем виҫҫӗмӗш вулавпа йышӑннӑ. Вӑл ака уйӑхӗнче вӑя кӗрӗ. Управляющи компанисем коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн халӑхран пухӑннӑ укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курманни час-час тӗл пулнӑ. Малашне вара ҫынсем коммуналлӑ пулӑшу паракан организацисене тӳрремӗн тӳлеме пуҫласан ун пек пӑтӑрмахсем пулмалла мар. Мӗн пур ӗҫ уҫӑмлӑ та тӗрӗс иртӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене кун пирки тӗплӗн ӑнлантарса пама ыйтрӗ. Ӑшӑ, шыв тата ҫутӑпа тивӗҫтерекен организацисемпе килӗшӳ тума чӑрмав пулмалла мар терӗ. Кӑҫал тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн республикӑра малтан палӑртнинчен 100 ҫурт ытларах ҫӗнетме май пулӗ. Мӗнле майпа иккенне хуласенчи кил-ҫурта пӑхса тӑракансен тӗлпулӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Паян республикӑра пурӑнакан халӑхӑн 95 проценчӗ тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра тӳлесе тӑрать. Ҫулсеренех фонда хывнӑ укҫапа кивелсе ҫитнӗ электропралуксене ҫӗнетме, юрӑхсӑра тухнӑ канализаци тытӑмӗсене, ҫурт тӑррисемпе виттисене, лифтсене улӑштарма яраҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал нумай хваттерлӗ 250 ытла ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ пулнӑ. Ку тӗллевпе 800 ытла миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗлтӗр, сӑмахран, юсав ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ конкурссенче укҫа перекетлеме май килнӗрен, ҫавӑн пекех халӑх вӑхӑтра тӳлесе тӑнӑран 350 миллион ытла тенкӗ хушма укҫа пуҫтарӑннӑ. Шӑпах ҫак нухратпа кӑҫал тепӗр 100 ытла нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗнетме май килӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ӗҫлеме пултаракан сусӑр ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Малашне 35-рен 100 ҫын таран тӑрӑшакан предприятире ӗҫлекенсен йышӗн 2 процентне сусӑрсем валли пӑхса хумалла. 100 ҫынран пысӑкрах организацире вара сусӑр ҫынсене ӗҫе вырнаҫтармашкӑн квота 3% таран пулмалла. Саккун вӑя кӗрсен республикӑри тата 500 яхӑн сусӑр ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май килӗ. Предприятисенче, учрежденисенче ку таранччен 100 ҫын ытларах ӗҫлет пулсан 2% ҫын ӗҫе вырнаҫтармалла инвалидсенчен, ӗҫлеме пултаракан инвалидсенчен. Кама ӗҫлеме разреши тунӑ медико-социальная экспертная комиссия. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тӗп ыйтусенчен пӗри. Ҫавна май республикӑри районсемпе хуласенче халӑх дружини ытларах йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсене пулӑшакансем хурал тӑнӑ вӑхӑтра сусӑрланас пулсан е инкекре пурнӑҫран уйрӑлсан вӗсен ҫемйисене пулӑшу парасси те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ депутатсем. Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт тытӑмне те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Малашне спорт ӑмӑртӑвӗ вӑхӑтӗнчи лару-тӑрӑва сӑнакан медицина ӗҫченӗсемпе Министрсен Кабинечӗ тивӗҫтермӗ. Ыйтӑва спорт ӑмӑртӑвне йӗркелекенсем татса парӗҫ. Пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен шкулта вӗренекенсен каникул пырать. Кану вӑхӑчӗ ачасемшӗн усӑллӑ та интереслӗ пултӑр тесе вӗсем валли анлӑ программа хатӗрленӗ. Вӗрентекенсем хӑйсем те вӑхӑта ахаль ирттермеҫҫӗ. Ҫак эрнере республикӑри ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2018 конкурсӑн суйлав тапхӑрӗ пулчӗ. Шупашкар хулинчен унта калӑпӑр 17 вӗрентекен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Хальхи учительсен мӗнле пулмаллине, ачасем уроксене тулли кӑмӑлпа ҫӳреччӗр тесе мӗн тумаллине вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ тӗп хулари 43-мӗш шкулта иртрӗ. Унта Дина Кустова корреспондент пулчӗ. Ырӑ кун пултӑр, ачасем. Вырнаҫса ларӑр. Вырнаҫса ларӑр. Александр Степанов вӗрентекенре 13 ҫул ӗҫлет. Чылай вӑхӑт ялта тӑрӑшнӑскер ҫулталӑк каялла Шупашкарти 40-мӗш вӑтам шкула килнӗ. Хула ачисене те хӑй пекех тӑван чӗлхене юратма вӗрентет. Чӑваш чӗлхи урокӗсене Александр Марсович вӑйӑ евӗр ирттерме тӑрӑшать. Ун пек ачасене чӗлхене вӗрентме ҫӑмӑл та интереслӗ тет. Конкурсра хутшӑнса вӑл кӗҫӗн классемпе урок ирттерчӗ. Шӑпӑрлансене илӗртме теттепе усӑ курать вӗрентекен. Ҫакӑ ачасемпе хӑвӑртрах пӗр чӗлхе тупма пулӑшать. Тӑван чӗлхене вӗрентекенсенчен ҫак конкурса эпӗ кӑна хутшӑнатӑп ӗнтӗ. Манӑн уроксенчи тӗп тӗллев ачасене чӑвашла калаҫма хӑнӑхтарасси. Ҫырасси, вуласси вӑл та аван, анчах та калаҫни уйрӑмах кирлӗ. Ҫак аслисемпе кӗҫӗннисен хушшинчи ҫыхӑну ан татӑлтӑр тесе чӗлхе кирлӗ. Вот ҫак чӗлхене эпӗ вӗрентетӗп те ӗнтӗ. Паян конкурсӑн пӗрремӗш кунӗнче вӗрентекенсем уҫӑ урок ирттерчӗҫ. 20 минут вӑхӑтӗнче вӗсен хӑйсен пултарулӑхне ачасемпе тӗрӗс калаҫма пӗлнине кӑтартса памалла, урок темине уҫӑмлатмалла пулчӗ. Вӗрентекенсем мӗнле ӗҫленине тата хӑйсене мӗнле тытнине тӳресем пӑхса хакларӗҫ. Чи пахи, ачасем учителе тимлӗ итлени, ӗҫре ҫӗнӗ меслетсем усӑ курни терӗҫ вӗсем. Ҫапла вара ку эрнере районсемпе хуласем шайӗнчи тапхӑра пӗтӗмлетрӗҫ. Сӑмах май, Шупашкар хулинче иртнӗ ӑмӑртура 12-мӗш вӑтам шкулта математика урокӗсене ертсе пыракан Татьяна Андреева ҫӗнтерчӗ. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче вара хуласемпе районсенчи чи ӑста вӗрентекенсем республикӑри финала хутшӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсен тата тепӗр конкурсӗ пирки. Туган тел чӑвашла тӑван чӗлхе тени пулать. Тӑван чӗлхе вӗрентекенсен Пӗтӗм Раҫҫейри Туган тел конкурсӗ Тутарстанра Хусанта иртрӗ. Пӗлӳ паракансем хӑйсен ӗҫӗнче усӑ куракан хайлавсемпе паллаштарма ӑсталӑх урокӗсем ирттерчӗҫ, эссе ҫырчӗҫ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне вырӑс, тутар, чӑваш, мари, удмурт, ирҫе, иврит чӗлхисене вӗрентекенсем хутшӑннӑ. Пӗрремӗш вырӑна Тутарстанри Теччӗ районӗнчи чӑваш ялӗнче Пухтел вӑтам шкулӗнче вӑй хуракан Алена Торгашова йышӑннӑ, тесе пӗлтерет Тутарстанра тухакан Сувар хаҫат. Халӗ вара вӗренекенсен ӑмӑртӑвӗ пирки. Таврари чи ӑста кӑмакаҫӑ Чӑваш Енре пурӑнать. Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче вӗренекен Михаил Федоров ҫамрӑк профессионалсен Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ. Кӑмака купалама пӗлекенсем хӑй ӑсталӑхне Чулхулара тӗрӗсленӗ. Ҫамрӑк ӑстапа Анастасия Алангина паллаштарать. Михаил хуллен шаккаса пӗрин хыҫҫӑн тепӗр кирпӗче тип-тикӗс хурса пырать. Кӑмака мӑрйи купалать. Ҫав тери тимлӗ те асӑрхануллӑ ӗҫлет каччӑ. Кӑмака купалама пӗлекен ӑста мӗн ӗлӗкрен мухтавра пулнине аван туять вӑл. Кӑмакаҫӑсен ӑмӑртӑвӗнче ултӑ регион ҫамрӑкӗ хутшӑннӑ. Конкурса тӳрех ҫӗнтерес кӑмӑлпа кайнӑ вӑл. Чи йывӑрри плитка хурасси пулчӗ тет. Унта пирӗн тӑватӑ модульччӗ. Пӗрремӗш вӑл труба, иккӗмӗш плита и виҫҫӗмӗш отопительный щиток. А тӑваттӑмӗш вӑл секретный модуль, получается, ӑна расчет печи. Ӑна хамӑрӑн листок ҫинче шутласа лармалла. Самый йывӑрри ман пулчӗ ку иккӗмӗш задани. Плита. Унта нумай кирпӗч касмаллаччӗ, потому что по размеру кирпӗч кӗмесен тухмасть размерсем. Хальхи кӑмакаҫӑ ӗҫне ҫамрӑк профессионалсен тупӑшӑвӗнче кӑтартса кӑна панӑ. Ҫапах та ӑмӑртӑва Миша вӗрентекенӗ Василий Сафронов тӗплӗ хатӗрленӗ. Ир пуҫласа каҫчен пӗр тӗслӗ ӗҫ меслетне пилӗк хутчен купаласа салатнӑ. Пӗтӗмпе виҫӗ модуль хума вӗреннӗ. Пултарулӑхне илес пулсан, вӑл хӑлха пӗр хӑлхинчен кӗрет те тепӗр хӑлхинчен тухса каять темелли ҫуккӑ. Веҫ итлет, тӑрӑшуллӑ ача, мӗн каланине веҫ пурнӑҫласа пырать. Пешник ӗҫӗ пур ҫӗрте те кирлӗ пуль тетӗп. Каменщиксемпе шутласан, пешниксем ӗҫлесе илме те ӗҫ укҫи нумайрах ӗҫлесе илеҫ. Лайӑх професси пуль тесе шутлатӑп. Михаил. Пӗрремӗш курсра техник-строителе вӗренет, каменщик пулса тухать. Хӑй вара кӑмакаҫӑра ӗҫлес кӑмӑллӑ. Ҫамрӑк ӑстана халех ӗҫе илес текенсем пур. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ кӑҫал. Ырӑ ҫынсем пулсан юмахри е тӗлӗкри тӗлӗнмелле ӗмӗт те пурнӑҫа кӗмелле пек. Ксения Боброва утаймасть. Хӗрӗн чӗрӗ ытла та йывӑр теҫҫӗ тухтӑрсем. Ашшӗ-амӑшӗ аслӑ ачин пур ӗмӗтне те пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать. Ксюшӑна Шупашкарти ыркӑмӑллӑх фончӗ те пулӑшнӑ. Ҫынна ырӑ сӑмахпа та, йӑл-кулӑпа та йӑпатма май пур. Уйрӑмах ачасем ҫакна хӑвӑрт туйса ӑнланаҫҫӗ. Ксюша халӗ 12 ҫулта. Мӗн ачаранах вӑл ура ҫинче тӑраймасть пулин те ыттисемпе тан пулма тӑрӑшать. Етӗрне районӗнчи вӑтам шкулта улттӑмӗш класра ӑс пухакан хӗр вӗренме юратать. Аллисем тытмаҫҫӗ пулин те Ксюшӑн ӳкерме вӗренес килет. Хӗрӗн тепӗр ӗмӗт пур. Нумай пулмасть вӑл сенкер экран ҫинче лашасемпе пони курнӑ. Ун хыҫҫӑн чӗрчунсене чӑн пурнӑҫра курас килнӗ. Ярӑнса пӑхасси ҫинчен шутласа ҫӳренӗ. Шупашкарти кану ҫуртне лашасем курма илсе каяссине пӗлсен хӗр питӗ хӗпӗртенӗ. Ҫитсен вара савӑннине пытараймарӗ. Чӗрчунсене апат ҫитерме, сӗртӗнсе пӑхма, ярӑнса курма васкарӗ. Вот ощути это вот чувство такое плавное вместе с лошадкой, да, как будто ты сливаешься с ней вместе. Моя мечта сбылась. Ксюшӑн тахҫанхи ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те хӗрӗ савӑннине курсан кану базине час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшӑпӑр тесе сӑмах пачӗҫ. Халӗ хӗр ҫӗнӗ тӗллевсем лартать. Чирлӗ тесе ал усса ларма пӗлменскер шкул пӗтерсен тухтӑр пулатӑп тет. Ытти ҫынсене тӗрлӗ чирсенчен сыватас килет ман тесе пӗлтерчӗ Ксюша. Мал ӗмӗтлӗскер ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Сӑввисемпе танах вӗренет, урамра уҫӑлса ҫӳрет, юлташӗсемпе савӑнать. Ыттисенчен юрату тата ӑнлану кӗтет. Республикӑри профессионал ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗ иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш наци библиотекинчи ларура чӑвашлӑхшӑн чунне пама хатӗр поэтсемпе проза ӑстисем тахҫанах чӗрене ыраттаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре йӗркеленнӗ ҫыравҫӑсен виҫӗ пӗрлешӗвне пӗр тӗвве пӗтӗҫтермелли ҫинчен тата чӑваш журналӗсен шӑпи пирки калаҫрӗҫ. Ҫивӗч ыйтусене татса пама пуҫтарӑннӑ йышра Олеся Русакова корреспондент та пулчӗ. Республикӑри профессионал писательсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем тӑван чӗлхене упраса хӑварас тата ӑна аталантарас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ района тухса ҫӳреҫҫӗ, ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫыравҫӑсен виҫӗ пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Анчах та вӗсем пӗр-пӗринпе канашласа килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ тееймӗн. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтермеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ку енӗпе Тӑван Атӑл ятпа тухса тӑракан литературӑпа культура тата искусство журналӗнче тӑрӑшакансем уйрӑмах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Виҫӗ союз ҫыравҫӑсен, ҫавах та эпӗ вӗсене хамӑр журнал тавра пӗрлештерме пултартӑм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен чӑннипех те пирӗн профессионал писательсен союзӗнче те ҫыраканнисем пур, лайӑх ҫыравҫӑсем, вӑйлӑ ҫыравҫӑсем. Юхма Мишши ертсе пыракан писательсен союзӗнче те пур ҫыракансем. Унсӑр пуҫне Хӗветӗр Агивер пӗрлӗхӗн Хурӑнташ ятлӑ вӑл. Унта та пирӗн паллӑ ҫыравҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ вӗт-ха. Агивер, Геннадий Челпир унта, Людмила Смолина. Эпир вӗсене нимле те хамӑртан тӗксе яма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа малашне те Тӑван Атӑл вӑл пирӗн ҫыравҫӑсене пӗрлештерекен журналах пулса юлать тесе шутлатӑп. Юлашки ҫулсенче калем ӑстисен йышӗ ӳссе пырать пулин те журналсенче ҫӗнӗ хайлавсем пичетлекенсем нумайӑнах мар. Ҫамрӑксем, сӑмахран, патшалӑх енчен тивӗҫлӗ пулӑшу парасса кӗтеҫҫӗ. Гонорарсем ытларах тӳлесен ҫыракансем тупӑнӗҫ-ха, тет Борис Чиндыков ҫыравҫӑ. Сатира тӑвас пулсассӑн пӗтӗм республика тӑрӑх ҫӳремелле, республика тулашӗнчи чӑвашсем патне ҫитмелле. Унта таҫта пӗр материал хатӗрлеме, ун пек сатирӑллӑ тӗпчевлӗ япала тума пӗр журналистӑн сахалтан та пӗр икӗ эрне ӗҫлес пулать. Вӑл пӗр ҫын ӑҫта тухса ҫӳресе пулать, унта сахалтан та тӑват-пилӗк ҫын ӗҫлесе, унта художникӗсемпе ӗҫлеме, гонорар тӳлемесессӗн кам ӗҫлет? Ҫыравҫӑсен чӗрине ыраттаракан ыйтусем сахал мар паян. Лик тата Капкӑн журналсем хупӑнни ҫыравҫӑсене ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те канӑҫ памасть. Паянхи кун Капкӑн журнал юлашки вот эпӗ 14-мӗш ҫултанпа ӗҫлеме пуҫларӑм министерствӑра. Пирӗн ун тухать, ҫавӑнпа та ӑна пӗрмай пӑхатӑмӑрччӗ. Вуласа пӑхса пыратпӑр. Юлашки вӑхӑтра куҫса карӗ пӗтӗмпех интернет леҫӗ анекдотсем куҫараҫ чӑвашла. Пулать капкӑн. Тӗрлӗ пӗчӗк отрасльсем унта тухаҫҫӗ. Но фактически хӑй капкӑн мӗн валли пулнӑ вӑл малтанах? Халӑх ҫырӑнмасть. 17-мӗш ҫул, иккӗмӗш ҫулталӑк пайӗ валли редакци, эпир мар, Хыпар редакцийӗ йышӑнчӗ. Кӑштах чарар тесе тӑкаксем чӑнах та ҫулталӑка. тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем, журналсемпе хаҫатсем кӗтет. Ҫыравҫӑсем малтанхи пекех хастар, анчах паян хайлавсене вулакан патне ҫитерме ҫӑмӑл мар. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов паянхи мӗнпур майсемпе усӑ курмаллине каларӗ. Чӑваш телекуравӗпе пӗрле ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме, вӑхӑт хистевне кура ҫӗнӗлле ӗҫлеме сӗнчӗ ҫыравҫӑсене. Хӑйсен пултарулӑхӗнче самана улшӑнӑвне ҫивӗч ыйтӑва сӑнлама пӗлсен ҫеҫ вулакана илӗртме май пуррине пурин те ӑнланмалла. Тӑван Атӑл, Лик тата Капкӑн журналсене вара республикӑн культура министерстви хӑй хӳттине илсен чылай ыйтӑва татса пама май пур терӗ. Культура министрӗ Константин Яковлев ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра пӑхса тухма шантарчӗ. Лик журнал та, Капкӑн та, ман шутпа, культура министерствинче малашне тухма тытӑнаҫҫӗ вӑл ертсе пынипе. Ман шутпа, укҫа-тенкӗ тупӑнмалла, шанатпӑр эпир. Пирӗн ӗҫ малашне тата ӑнӑҫлӑрах пулса пырасса. Чӑваш Енри калем ӑстисем хальхи проза, поэзи, публицистика, ача-пӑча литератури еплерех аталанни пирки те калаҫрӗҫ. Вулакансемпе ытларах тӗл пулмаллине палӑртрӗҫ тӗл пулура. Аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем патне тухса ҫӳремелли ҫинчен те манмалла мар. Хурҫӑ саслӑ поэт теҫҫӗ ун пирки чӑваш литературине тӗшмӗртекенсем. Ҫӗрте вунӑ ҫул каялла Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче кун ҫути курнӑ Митта Ваҫлейӗ пурте пӗлекен Сократ философ пек шухӑшлаттаракан, пурнӑҫ ҫине те, ҫынсем ҫине те урӑх куҫпа пӑхма хистекен пулнӑ. Ҫыравҫӑ, критик тата тӑлмачӑ сасси паянхи кун та чӑваш вулаканне хумхантарать. Хусанкайӑн чи ҫывӑх юлташӗн пурнӑҫӗ кӑткӑс, ӗҫӗ-хӗлӗ пархатарлӑ пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Ун пултарулӑхне сума сӑвакансем ҫак кунсенче Чӑваш наци вулашӑвӗнче пухӑнчӗҫ. Ӑна халалланӑ сӑваплӑ ят викторина пӗтӗмлетӗвӗсене Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби хыпарлать. Чӑваш литературин тӳпинче чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсенчен пӗри Митта Ваҫлейӗ. Ун умӗнче пуҫ таякансем пулнӑ, пур, пулаҫҫӗ те. Унӑн ҫирӗп сасси ӗмӗрсене витерсе килекен ӑрусен чӗлхипе янӑрать. Чӗлхи кӑна ҫук. Халиччен анне. Ҫапла ӳсет унтан Кайран калать вӑл ҫавӑ сӑмаха Пахоменкин мӑшӑрне. Сасартӑк кил-йыш каллех юлать-ҫке тӑлӑха. Литература пахчине 16 ҫултах теветкеллӗн килсе кӗнӗ Митта Ваҫлейӗн кун-ҫулӗ синкерлӗ пулса тухнӑ. Усал ҫӑхава пула Сталин лагерӗсенче пурнӑҫӑн 17 ҫулне катса хӑварнӑ вӑл. Анчах сасси ун ҫухалман, ячӗ чӑнах та сӑваплӑ пулнӑран. 1927 ҫулта, 19 ҫулта унӑн Сӗрӗмре поэми пичетленет. Митта Ваҫлейӗн пултарулӑхӗпе паллашнӑ ҫынсемшӗн Сӗрӗмре поэма мӗн пулса тухнине ӑнлантарма кирлӗ мар пуль. Вӑл ярлык пулса тӑрать, вӑл пӗтӗм пурнӑҫа улӑштаракан хӑйла пулса тӑрать. Анчах ӑна татах тепӗр хут калас килет, 19 ҫулхи каччӑ ҫырнӑ. Ҫыравҫӑ ячӗ паянхи кун та ҫӑлтӑрла ялкӑшнинче паллах тӑванӗсен тӳпи пысӑк. Петӗр шӑллӗнче хунавланнӑ Марина, йӑмӑкӗн ачисем Ольгӑпа Елизавета тата Дарья мӑнукӗсенчен кая мар калем ӑстин пурнӑҫне аван чухлакансем ҫамрӑксен йышӗнчен тупӑнсах пыраҫҫӗ. Ун пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне тишкерсе Сӑваплӑ ят викторинӑн ыйтӑвӗсене 268 ҫын хуравланӑ. Унта 10 ыйтуччӗ. Ҫуррине вӗсенчен эпӗ пӗлеттӗмччӗ. Тепӗр ҫуррине вара Елена Федоровна ертсе пынипе пӗрле хуравӗсене тупса хуравларӑмӑр. Тӑванла кӳршӗрен, Тутар Республикинчен, Ҫӗпрел районӗнчен, Аксу районӗнчен нумай ӗҫ килчӗ. Тата аяккара Самара облаҫӗнчен те килчӗ. Хамӑр республикӑра валли паян пухӑнтӑр. Мӗн тери эпир сирӗнпе пуян хӑватлӑ. Ҫакӑн пек пухӑнни чӑваш чӗлхине хисеплени пулать вӑл. Эсир пурри пӗр вӑйлӑ. Вӑй тени пӗрлӗхре, Аслӑ Арапуҫ Юманӗ хӳттинчи вӗрентекенсемпе вӗренекенсен пӗрлӗхӗнче ҫӑлкуҫла тапакан вӑй-хал упранать те. Чӑваш Ен театр искусствин Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗ кӑҫалхипе 19-мӗш хут иртрӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Чи лайӑх режиссера, ӳнерҫе, композитора, актера тата ыттисене палӑртрӗҫ унта. Сумлӑ ятсене кӑҫал кам тивӗҫнине Татьяна Раевская пӗлет. 1999 ҫулта йӗркеленнӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурс ҫулран ҫул сарӑлса аталансах пырать. Унта хутшӑнакансен йышӗ те палӑрмаллах ӳсет. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне театр тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫеҫ мар, сцена искусствине кӑмӑллакансем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал асӑннӑ конкурса республикӑри профессиллӗ ултӑ театр хутшӑнчӗ. Тепӗр ҫул пирӗн вӑл юбилей пулать, 20 ҫул. Халӗ ытти ҫулсемпе танлаштарсан ҫӗнӗлӗхсем кӗртме каярах та пуль. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйне майлӑ, хӑйӗн калӑпӑшӗ. пӗлтерӗшӗпе, хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе пулса ҫитӗннӗ конкурс. Пӗртен-пӗр япала кӑна кӗртнӗ пулӑттӑм эпӗ. Енчен те эпир вӑл ыйтупа пӗр икӗ-виҫӗ ҫул каялла калаҫнӑччӗ, артистсем валли номинацисем сахалтарах кӑштах. Уяв пулнине пӑхмасӑр вырӑс драма театрӗнче пухӑннӑ халӑх Кемӗрти инкекпе хурланнине ҫирӗплетсе хальхинче юрласа савӑнмарӗ. Шӑплӑх минучӗ хыҫҫӑн тӳрех чи пултаруллисем сцена ҫине хӑпарчӗҫ. Ҫапла чи лайӑх спектакль ятне ҫӗнсе илекенӗ Ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ Иосиф Дмитриев лартнӑ «Виҫкӗтеслӗ юрату» пулчӗ. Асӑннӑ спектакль валли янтӑланӑ кӗвӗпе Лолита Чекушкина мала тухма пултарчӗ. Арҫыннӑн чи лайӑх сценари ята вырӑс драма театрӗнче тӑрӑшакан Александр Смышляев тивӗҫрӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вӑй хуракан Анна Кудряшовӑн ӗмӗчӗ те ҫак каҫ пурнӑҫланчӗ. Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн спектакльти Груша рольне тӳресем чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ тесе палӑртрӗҫ. Питӗ пысӑк роль вырӑн йышӑнать ку роль, мӗншӗн тесен вӑл мана питӗ килӗшет, вӑл питӗ хитре роль, вӑл мана питӗ кӑмӑла каять. Иртенпех ман темле пӑлхану, кунта ҫитсен пушшех те питӗ вӑйлӑ пӑлханма пуҫларӑм. Ӑнланмас мӗншӗн. Акӑ мӗншӗн. Эпӗ питӗ хавас. Тивӗҫлӗ артистсем нумай, номинацисем вара сахалтарах. Ҫакна шута илсе спектакльти иккӗмӗш планри чи лайӑх сӑнара та кӑҫал уйрӑммӑн чысларӗҫ. Ӑна тивӗҫекенӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ тӑратнӑ Чиполлино постановкӑра вылякан ӑста Геннадий Викторов пулчӗ. Театр ӗҫченӗсен Раҫҫей шайӗнчи чи сумлӑ парни – «Ылтӑн маска». Мускаври аслӑ театрта Раҫҫей театр искусствин аталанӑвне тӳпе хывнӑ ҫынсене театр кунӗнче «Ылтӑн маска» премипе чысларӗҫ. Сумлӑ парнене кӑҫал 12 пултаруллӑ режиссера тата артиста панӑ. Вӗсен шутӗнче СССР халӑх артистки Вера Кузьмина. Шӗкӗр хуларан тӑван ене таврӑннӑ кун ирхине ирех ӑна ӗҫтешӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илчӗ. Верук аппа, чӑвашсен халӑх амӑшӗ, юратнӑ артисчӗ. Ылтӑн маска театр ӗҫченӗшӗн чи хаклӑ наградӑсенчен пӗри. Вера Кузьмина тӑван театр йӑли-йӗркине упраканӗ. Унӑн кун-ҫулӗнче калама ҫук тарӑн йӗр хӑваракан артист. Ылтӑн маска Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иккӗмӗш. Виҫӗ ҫул каялла ӑна театрӑн тӗп режиссерӗ, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев тивӗҫнӗччӗ. Шутсӑр савӑнатӑп. Питӗ чаплӑ пулса иртрӗ Мускавра. Алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Тӗлӗнмелле хаваслӑ самант. Малтан тав турӑм ӗнтӗ, Калягина тав турӑм, вӑл юнашарах ларатчӗ. Вӑл пырса ал тытрӗ. Покровский мана саламларӗ. Ну, хам вӗреннӗ ГИТИСа тав турӑм мана артист пулма вӗрентсе кӑларнӑшӑн. Ну, хамӑр театра, Яковлева тав турӑм. Мана ҫак 95-е ҫитсен те сценӑсене кӑларнӑшӑн. Сӑмах каларӑм та, темскер ҫитмен пек туйӑнчӗ. Вара тилле юррисем шӑрантартӑм. Чӑвашла ӗнтӗ. Вера Кузьминична 70 ҫул ытла сцена ҫинче вылять. Куракансем ӑна спектакльсенче чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне калӑпланипе лайӑх пӗлеҫҫӗ. Театрта ӗҫленӗ вӑхӑтрах Вера Кузьмина кинора ӳкерӗннӗ. Совет саманинчи фильмсенче 100 ытла сӑнара чӑвашла калаҫтарнӑ. Сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсен ӗҫӗсене радиора чӗрӗ чун кӗртнӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялти халӑх театрӗ куракансене 40 ҫул ытла ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарать. Паян та ун репертуарӗ питӗ пуян. Халӗ вара хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артистсен пултарулӑхне пирӗн куракансем те хаклама пултараҫҫӗ. Вырсарникун, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, наци телекуравӗ «Эсӗ кайрӑн та» драма пӑхма сӗнет. Паян Ҫӗньялти халӑх театрӗн коллективӗнче 20 ытла ҫын вӑй хурать. Артистсем профессионалсем мар, кашни тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшать. 40 ҫула яхӑн ҫак пултарулӑх лаҫҫине Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Петрова ертсе пынӑ. Халӗ театр ун ячӗпе хисепленсе тӑрать. «Эсӗ кайрӑн та» драма режиссер сцена ҫине кӑларнӑ юлашки спектаклӗсенчен пӗри. Зинаида Николаевнӑн пурнӑҫӗ ача чухнех театрпа ҫыхӑннӑ. Эпир сахал мар кӑмака тӑрринче хӑпарса. Тӗрлӗ тӗслӗ пуканесем туса килте атте-аннесене тата шӑллӑм пиччесене, йӑмӑксене кӑтартаттӑмӑрччӗ спектакль лартса. 1977 ҫулта халӑх театрне ертсе пыракан ҫын пулчӗ режиссер. Кирек мӗнле ҫыннӑн кӑмӑлне те калаҫса, йӑпатса уҫма пултаратчӗ. Ваттипе ватти пек, ҫамрӑкпа ҫамрӑк пекчӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем ун патне туртӑнатчӗҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ спектакльсенче хаваспах килӗшетчӗҫ вылямашкӑн. Ҫапла Людмила Сачкова ҫырнӑ пьеса тӑрӑх лартнӑ «Эсӗ кайрӑн та» драмӑра выляс кӑмӑллӑ артистсем тӳрех тупӑннӑ. Валентин Захаров театрта 40 ҫул ытла. Артист та ҫав вӑхӑтрах спектакльсене илемлетекен художник та. Яланах мана каччӑ рольне паратчӗҫ тет. Хальхинче те ҫаплах пулнӑ. 60 ҫултан иртнӗ пулин те вашават арҫын салтака каякан Борис сӑнарне калӑплать. Драмӑра Чечен вӑрҫи вӑхӑтӗнчи пулӑмсене курӑмлӑн уҫса панӑ. Итле-ха, Борис, ҫынсен арҫыннисем Чечняна каймасӑрах кунта та укҫа тӑваҫҫӗ. Машини-машинипе мӗн шуйттан турттармаҫҫӗ пуль. Сӗтел-пукан, пир-авӑр, тем те, тем те. Сан маҫалсемпе ҫыхланса каймалла мар. Анне! Чарӑн! Анне, эпӗ сутӑҫӑ мар. Эпӗ сунарҫӑ! Эп хам каланине тӑватӑп! Эсӗ кайрӑн та рольте эпӗ спектакльте амӑшне вылятӑп. Ывӑла пӗччен пӑхса ӳстертӗм упӑшка вилнӗ хыҫҫӑн. Салтака ятӑм, ӑсатса ятӑм, авлантартӑм. Пӗтӗмпе хам ывӑл тесе ӗнтӗ. Вот хамӑр роле кӗрсе кайса ҫавӑнта пӗтӗм йӗре-йӗре вот мӗн чухлӗ выляппӑр эпир ӑна ҫавах куҫҫульсем тухаҫҫӗ. Вӑл пурнӑҫа кӗрсе каяс пулать. Пурнӑҫа кӗрсе каймасассӑн пирӗн рольсем тухмаҫҫӗ. Халӑх, ял халӑхӗ те пире киленсех юратать, пӑхсах, юратсах пӑхаҫҫӗ. Театр пулать тесессӗн вара пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ клуба. Клубра яланах халӑх тулли. Хӑш чухне ларма вырӑн ҫуккӑ. Хӑйӗн килӗнчен пукансемпе илсе килеҫҫӗ. Пукансем илсе килсе лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӑх театр вӑл халӑх пуҫтарнипе ҫавӑнпа халӑх театр пуль ӗнтӗ вӑл. Хӑйсен спектаклӗсемпе вара ҫӗньялсем ку тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, республика, ҫӗршывӑн чылай регионӗсенчи куракансен чунӗсене тыткӑна илеҫҫӗ. Пирӗн куракансем вара «Эсӗ кайрӑн та» драмӑна ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 17 сехетре курма пултараҫҫӗ. Артистӑн тем тума та пӗлмелле, юрлама та, ташлама та. Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш шкулӑн театр студине ҫӳрекенсем вара юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ ҫеҫ мар, хӑйсемех сценарисем ҫырса спектакльсем, мюзиклсем лартаҫҫӗ. Кӑҫал пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленӗренпе 15 ҫул ҫитет. Шкул театрне «Пилеш кайӑк» ятне панӑ. Кунта хитре юрлакан, илемлӗ ташлакан тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Спектакль-мюзиклсемпе, концертсемпе вӗренекенсем ытларах чухне Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пурӑнакансене савӑнтараҫҫӗ. Ытти хуласемпе ялсене те час-часах ҫула тухаҫҫӗ ҫамрӑк артистсем. Дрозды театра Елена Дроздова йӗркелесе янӑ. Халӗ те вӑлах ертсе пырать. Чи ӑста ҫамрӑксенчен пӗри Екатерина Сулинкина вӗренекенӗ пекех хӑй пурнӑҫне театрпа ҫыхӑнтарма ӗмӗтленет. Уйрӑмах юрлама кӑмӑллать хӗр пӗрчи. Пӗлтӗр вӑл Мускавра иртнӗ икӗ чӗлхепе юрлатпӑр конкурса хутшӑнса ятарлӑ премие тивӗҫнӗ. Кремльти сцена ҫинче юрланине нихӑҫан та манмастӑп тет. Ӳсӗм хӑй тӗллӗн пулманнине кунта ҫӳрекенсем аван чухлаҫҫӗ. Пӗр чӑмӑра пухӑнса вӗсем кашни кун тенӗ пекех тар тухичченех уроксем хыҫҫӑн пӗр-пӗр сӑнар хатӗрлеҫҫӗ. Хӑйсене сцена ҫинче тытма хӑнӑхаҫҫӗ, халӑх ҫинче сӑмах калама вӗренеҫҫӗ. Ҫитӗнсе ҫитсен артист профессине суйламасан та кунта туптанӑ ӑсталӑх вӗсене малашри пурнӑҫра, паллах, пулӑшатех. Ку эрне вӗҫӗнче тӗне ӗненекенсемшӗн паллӑ кун. Иисус Христос Иерусалима пырса кӗнӗ кун. Вӑл кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшне килет. Ҫак уява Мӑнкун умӗн пӗр эрне маларах паллӑ тӑваҫҫӗ. Православи тӗнне ӗненекенсем ӑна кӑпӑшка папкаллӑ кӑчкӑ турачӗсемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсене сӑваплама чиркӗве васкаҫҫӗ. Тухӑҫра пурӑнакансем уява финик пальмин ҫулҫисемпе, лавр турачӗсемпе, чечексемпе палӑртаҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхра чи малтан чӗрлекен йывӑҫ кӑчкӑ. Вӗсене тур кӗтессине хурса тепӗр ҫулччен упраҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак кун кил-ҫурта тирпейлемесен тата пысӑк ӗҫсем тумасан лайӑхрах. Типӗ тытакансен пулӑ ҫиме юрать. Кӗлӗ вуламалли ҫинчен те манмалла мар. Наци телекуравне пӑхма та ан манӑр. Малашне те пӗрле пуласса шанса тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.